od podatku odlecieć, tak jak tutaj, nie? Także to nie jest... Nie ma, no, można tak powiedzieć, ale jak co ma, to... No to zaraz z kieszonki spłukno trochę, nie? Jak to się mówi. Naprawdę szukają pieniędzy ze względu na tych, wiesz, Syryjczyków i dlatego tak to wszystko tutaj walczą teraz. No jak wszędzie, tylko wiesz, no ile lat, powiedz sam, no może jak jesteś, no tam już paręnaście lat, mieszkasz tam, ale wiesz, jak to wszędzie jechałeś autostradą darmo, no wiesz, będzie trochę krzywdy, jak będzie trzeba płacić, no mówisz tam 120 euro, wiadomo, to nie jest majątek jak na przykład na Niemca, no ale wiesz, jak ty tam, no 120 euro, no to wiadomo, jak już tam kupę lat mieszkasz, 20 czy ileś, to już się oswoiłeś, ale wiesz, miałbyś to tak przejazdem, jedziesz tam raz na jakiś czas przez Niemcy, no to byłaby ci to krzywda. Nie, no zgadza się, dlatego mówię, że tutaj w tym dobrze mówię, że tak wprowadzają ze względu na to, że opłacisz, nieważne ile ty możesz przez te autostrady jeździć. Możesz codziennie autostradami do Polski, z Polski do Polski, możesz codziennie. Stała jedna opłata, w Polsce wiesz jak to jest. Za każdy jeden przejazd musi zapłacić. Nie. Tu stosować po prostu stawki na cały rok, nie? Także, żeby tak w Polsce prowadzić, to też było fajnie, ale to chyba do tego nie dojdzie, chyba dojdzie do tego, że oni jeszcze podniosą te opłaty, no ale to... No mniejsza z tym, zobaczymy, jakoś to tam będzie. Mnie to tam nie przeszkadza. Trzeba będzie zapłacić, jak trzeba będzie chciał jechać. No niestety, tego wyjścia nie będzie.